Ana vangpha o khu. Ipi ham Kangpokpi lang hung kihung le nang bou na kihe he. Nang le na hotel, na dukan anom e. Oh, kipa um e. Ale, oh. As, nang gari ham chi. Apha e, vangpha o. Ale, oh. Ale. Hoilai ham ka touna ding. Nom na go. Hey, hey, hey. Ngai poi, ngai poi, ngai poi. Hey, ngai poi. La touna tang ipi. As. Hey ha. As, hey ha. Ai le o, sir, kei. Ale, ale. Ale, ale, ale. Ano ki film ta. Kei langa chu ka tou thei chu kholou pi. Ei ha. Chibai bol pi tang cha. Ale. Muto han tang. Anal vale mun thang chu. Tui bon na chim tang la. Chulai lei khat a um te vang ngai pha na. Lei um a he a. Tho la na. Khat te. Chi ho kom neo chi he. Na sap dan. Lai pi ja lampi suk se se jong hi si. Lentoul chu anom e. Kinai cha lentoul khat. Na ho in lhun ta. Chulai keiho in na. Sei no vo. Iti na thip be u tang. As. Tave, them tave. ding hi. Athi pet nai dem, amit pet nai dem. Khat sang sa mang. Athi pet ham, mit pet ham, khat pen pen ma ke dan. Kipa um e. Phat pha le damna eipeu Hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Amen. Chule tuchung hiche kachena hi IT Road Songpijang ahin. Hiche IT Road Songpijang a pasal camp kagabol nau hi, kei a dinga jong kathusim a tukum sunga dinga, 2023 a dinga kathusim a tichu ka birthday nia hung kalsong kahin na. Kapen nikho tarik 23, February tarik 23 hi kei ka birthday ahin. Okay. Kapen nikho ahin. Hiche ni hi kan vet a ken jong ngailutna neitah a Songpijang khomite toh hin, pasal camp hita chu mankhom a, kathusim a jong jao ding ti kagel a, chu tunia hi, ti chu ahi na. Tarik 23 a pat a, tarik 26 chan hi hilou ham. Hiche chan hi pasal camp a kimang kahiuvin. Kipa um in nom kasauvin, isopi pau hi ama hung kiphong hen ti chu, amin ho jong in sei le kati e. Kei kahile, kamin hi, kamin lhingset hi ahi a le, ngailutna neitah a, kanu le kapan, kapi kapu te hon eina sa u min chu ahile Ngulkhohao ahin na. Chuteng le kamin ngei, kanu le kapa in ngailutna neitah a, chuteng le, kasopi te, ka insung miten eikou nau, chuteng le loi le gol le pai ten eikou nau chu ahi a le, Haopu tin eikouvin. Kei hi, kapenna kapa aum tapon, Pathen jal in kanu aum nalai jin, chuteng le, sopi, penpi, numei ni toh, pasal ni kanei jin, pasal thum kahiuvin ahi. Achu ama hin achaina lam le la khat jong deilhen ahin bol ding. Hiche ipi la deilhen ham chu kin kahepon, chuchu ahin deilhen pa hi kin kahin sah nalai ding ahi na. Sopi tuchung camp kahung u hi ipi ti ham? Pa um kasa e. Tuchung, Pathen lhachapu Oipu Thangcha, keiho IT Road Songpijang, khomun a, houbung mun a camp ahung bol hi, kipa um kasa lheh jengin. Ahi chu, tuchunga eihil nau le eiseipeh nau, Pathen thu a eitilkhou nau hi, tahsa lam le lhagao lam ani gomin, khantouna aum chom lheh jengin. Ahi chu ama hin, eising le, ama go ahipon, chuteng le aloi teni, Oipu Lalboi, Oipu Janglal ahin, chuteng le Oipu Gogo ahin, amaho hung hi, nom kasa lheh jeng uvin, tuchung hi apatna go hi, patna seh hilouvin, apatna akichai ding hilouvin, abana jong hi, Pathen in pha asah le, ihung kiman khom kit ding u ahi ti hi kaga seidoh nom in ahi e. Kipa um in hingin a, Pathen pha asah le tiu hitin, chule nahon jong nin kou kit u le Pathen pha asah le hung kihung kit nante. Na IT Road Songpijang lang kahung kei a dinga, ani athum channa lam ahitan, Lasan kiti lam a jong chun nute camp kagabol in na. Tuchung hi, ken jong nom kasa in, nakhosung u jong anom in. Chule nakhosung u anom e kati jing lai hin, jingkah khat hi, tiha sun khat hi, tite class off kah a hi, nakho hi kachut ahin na. Hiche nakho kachutna hi, ikihoulim ban tah hin, chomkhat, loi le pai te ho, nakhosung uva, Songpijang kisah louna, song ho hi, vetsah tari te na, chomkhat. Inge. Songpijang hi chu hi. Khosung kong vale le hon he. Song chu pai ngal kit ta he. Songpi a. Push. Song khat ho hi ve tang. Chan kisa le vang chun na. Langa jong ve tang. Atana, ban le, ya. Chi, kamudoh a chu mei kaisah na. Mei ana hilou chu ve ta go. Chi. Mol. Mol hi. Song chu. Jingkah a kavet chu na. Chu hong. Kol song. Hichun ipi ham. Mei kaisah hi chu. Kichat um jeng. Ipi mol kiti ta chi. Chu chu ta. Chu mol ko. Ipi mol ham nao min? Sasang. Nao min chu Sasang o. Mol min khu Sasang ham o? Kei Sasang. Go. Sam chala pu sa, ai, wali sa. Lalgoli. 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 Oh. Non kei ni hedam. Oh. Hello. Ipi ham na po chu le? Thei na ju. Ijat jat na ju ham o? 10 na. Nga. Nga. Nga 10. Chu chu iti kini. Thu hi a. Acha, acha, acha. Tui a ma chu. Ajo pa na ne ki i ni chu. Ajo le na. Kei na hung to o. Kei na hung ju to o. Tu sum ka pu ni chu o. Yang, ju pa le hung to o. 20 ana sagi. 20 a sagi am. Cho di chu. Thu mo mo nga. Thu behseh le phamo lou ding. Ha? Oi, ni chu. Sung lei. Tui vang an nin dan na. Bye. Film ka tho hon hi. English film ka tho hon de. Sandal ka kisi hi, hana sa lo. Lang in um, in ho vang kikhol jou ponte. Ami. Chi tong go in nung vang sung. Sungpi jang. Hung dan hilai. Hei chu hoiya na lo ham? Aman na tam sa behseh chu. Houin chu song nga na chu. Che hilou na. Sung hi peh le ni. Chuti na. Chuta, chuta. Lut ta khin ta na yo. Lut ta khin ta, lut ta. Nanga chu ijat nei pi di. Nanga cheng 10 man o. Nanga cheng 10 man la sim o. Cheng 10 man sim pi o. Nanga toh cheng 10 man jong sim o nang jong. Ahoi hoi o. Ata ta ong. Ahoi hoi. Cheng 2. Cheng 2 man ham chi. Nga bana. Ala 20 nei pi u. 20 ka pi u si. Nanga pi lo lo yo. Cheng 4. Oh. Oh. Koi no ta. He nang la chu ko nang cheng 10 man. Cheng 1, cheng 2, cheng 4, cheng 6. No to mo. Chi 20 man hi chu na. Chi 20 chu na chi. Na mo. No, ni thei cho na di. Oh, chi kom ta le. Ni thum va. Ni thum va. Hen am. Chi kom ta, chi kom ta. Nang chang sen na cho lo di cho. Ti ni ham jong ki hello, se ta si si ki ni. Tui lheng ham. Ki hello se. Tui e. Jon mu na. Jon mu ne. Min. Pai. A kilip sa. Jon. Tui e, tui e, tui e. Kipa umin, khosung i ve tauvin, khosung i vetna uva hin, kin meibul ham kati chu, hiche na kho i khat lang uva hi na, chulanga hi, mol lenpa khat umin tin vo sang a sang khat. Hiche ka mudoh chu te, kei jong ka kin chu, mu jong i mu tauvin na. Hiche a mol min khu ipi ham? Hiche langa khat mol, hilai a kona i ga gal mu mol khu, ahethem lou hon Jahakol atiuvin na. Oh, Jahakol. Jahakol chu hilouvin Chakhakol ahi joh in. Chakhakol. Mi masa ho, tehse ho seidan a hi ahi a le. Khu langa khu thil kidang tamtah um ahi. Ahi chu, ahi chu ho, tehse ho, mi masa ho, tehse ho na seidan uva chun, hiche thil kidang kati ho chu song mama, chuteng le thing mama ahin na. Asei dingin, Ka gam uva khun, Pathen in eipeh u i gam u ti tau tina, i gam uva khun, mihem luchang toh kilou thim. Mihem luchang tabang bang, amit tabang jong um, teng le, ana kui jong um, teng le, ipi da, akam tabang jong um na. I vetna le mihem luchang tabang bang ahi. Hichu khu ahethem hon, aga sei uva le, mu thei lou, thilha ho dinga hi, mun thupi tah khat hi ding dan ahi. Teng le, hichu go hi louvin, hiche gamsung a hin, sung almirah kiti khat jong um in. Sung almirah. Sei a le, iti sei ding ham. Agim nei thim in na. Asung chu athim in, iti sei ding ham, hitia hi, aden den tabang khat in um in na. Thil khan ho. Aden den um, hiche a chu, lhengkong kiti ho tabang khu um kit nalai hi. Ahivang a kichoi doh thei lou ahin na. Hilai a kona, akidan kit dan chu Pathen thilsem vang hi kidang kasah mong mong ahi. Anei chu Pathen hela, Pathen in thilha te dinga agonpi hen lang. Na, hijongle. Akoi dinga chu agon hita jongle Pathen khut chu Pathen thilsem ahi jeh in na. Akidan na khat ga sei kit lang. Hitia hin kol ahung in. Aicha hiti kol ahin. La kona hin. Thing hi adih tah chu le leiset na kona hitia tou ke ahin na. Tou khat ahin. Hiche thing chu, hiti langa kona hi sukho, akisukho ahi. Kidang tah ahi. Iti sei ding ham. Abung bu a ke ta. He, abung bu langa ke ta hi. Chong chu, thil kidang gamsunga dinga, thil kidang la a ja ve ti kasei doh nom in ahi. Hiche thil kidang ho pi chu video camera ka kibol go le pi tin ta. Video camera ala bol um lou ham. Video camera chu bol thei ahi nan ahivangin aphal ji pou. Oh, hijeh chu min akap doh lou hi di chu, ti chu. I gamsunga hitabang thil kidang khat chu YouTube la long kimu ta le kilou a na. Aphal lou jong hin tin. Ala kho chu, eiho khun ahop lou hi a, kho nei te min chu ipi ham, ipi gam ham chi. Hiche hi, eiho i khat masanga chu iti sei ding ham, hilai Selsi khopi hi ahi jengin na. Selsi khopi hi ahi jengin, Selsi khopi lang ahin, hilang hi, Songpi-ang lang hi, iti sei ding ham. Khopi chun ahop vangin kho ahung kikeso a kipat na chu, masanga chun, akikeso masanga chu, Songpi-ang lang hi Akul veng tiuvin na, mi masa te ase ho chun. Pu le pa cheng masa ho, ahing masa ho chun na. Ateng le khopi lang khu Ngakul veng atiuvin. Hiche a chu Selsi gam in ana hop jing ahi. Oh, Selsi gam hi chu na. Khuti le, aphai. Imu lou ahi chun kiha sei jong le, ipi tham khat in tin na. Kimu chah thei le vang chun kache, tin ka kap le na hoi a hoi ding ahin. Hiti chu hitan tin tua jong mabana class nei ding hiuvin. Hiti chun sei hitin. Tu hin na insung mite ho toh ka YouTube channel na vet dan u jong hin sei in lang. Hoiche khu na lunglut piu ham, hoiche lai tah khu nom na sah uvam, ti hin sei in lang aban le. Na la dei lhan hin sei in lang la chu sa khom le hen kati na. Masang lai in Pastor Elvis Nehlal in, insung nom chu vangam, second vangam, tin na, second paradise ati. Ahile, la khat, ti sei ding ham ama jong, ala sem la a jong amasa loi tan tin na. Pastor Reverend Elvis Nehlal na. Ka ngaisang loi khat ahi in. Ting le, kin nang Thangcha Khongsai kiti YouTube channel na. Kei le ka family ti tang kati. Kei le ka insung miten ka ngaisang na ka khohsah dan u chu, hiche khun channel a khun ka mudoh tampi um in ahi. Ka mudoh la khat ga sei leng. Music instrument toh thu a, chuteng achate, ajite toh, tahi kiloi dildil a Pathen vahchoi la sa hi, ka sei khel lou le i nam sunga hi tam behseh lou ding ka gel in. Ahivangin, nangin hitin nan bol in ahi a le, kei ka hin chuteng le loi le pai, chuteng le sopi u le nao mi tamtah ding in kitilkhouna ahin na. Chuteng le insung anop go hilouvin Pathen le, Pathen kom naina jong ahi ti ka seidoh nom in ahi. Adeh deh in, Pathen in eipeh ka hinkho lhung keiya, ka chen khompi ding le ji a ka nei dinga, Pathen le ngam natoh khompi dinga Pathen in eipeh. Ka jinun jong nang channel kho ve jin, adeh deh in, na loinu jong kho ka sei khel lou le, pun khong mi ahilou pun, kam khang khui. He, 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 he. Pun khui mi hi di dan ahin na. Kei loinu jong hi Pathen in thilpeh khat anei jin. Pathen in thilpeh anei chu ipi ham iti a le, sum le pai neo neo ga kiholna dingin boltheina khat, ahilou le thepna khat apen. Hichu chu kona pun khon ahi. Ahivang tuta hin ka khonsah pon na. Thil chom chom a hi sum le pai neo neo a hi ahol jo ahi. Teng le, ka nu, ka jinu Pathen in eipeh, ka inneipi jal in jong Pathen ka thangvah in ahi na. Teng le, ka inneipi, Jong hin nang channel Thangcha Khongsai kiti channel hi ana ve jin, na chate toh na hinkho mankhom dan ho khu ave jin, akhantopi lheh jing, aphatchompi lheh jing in, hijeh hin na channel jong khangtou jing hen lang, chuteng le ka ga seinom chu, sopi u le nao, nu le pa, gol le pai te ho jouse, Thangcha Khongsai channel, YouTube channel jong hi ina sumil lou diu ahi ti hi Pakai mina ka tep nom ahi e. Kipa umin, na mu thei na diuva chu, khat le ni hung kibol mai mai hin, mu thei louva Pathen ka thangvah nau, hiche ho hi tampi um ahin, nangho jong kitilkhou uvin lang, insung mi kihethem tu chet a, Pathen i vahchoi u hi Pathen jong kipah ding ahi. Kipa umin, ka YouTube channel na na vet jing u toh lhonin, nang jong na insung maicham na sem na ho, Pathen in na lolhinpi intin, insung maicham i sem uva Pathen i but phat lou chu hi mama ahitan, pate insung maicham bol nailou ho, amaho jong hung kitilkhou uvin tin, eiho YouTube channel a kona, amaho jong hung kitilkhou kit uva maicham ahin sem kit diu ti ho jong i kinepna lentah um e, hiti pum chun nangho jong taona nei kop uvin lang, tuhin ipi la i sah ding ham na, ipi la na ngainom kei la sah a ti chu kan seinom. Kei nang la a dinga, ka favorite song ti tau te na. Ka lungthim tong kha mama la khat a um in, hiche chu, la dang ahipon. Pakai nikho chu koiman helou na. Van a vantil ten jong helou. Gucha banga hung ding i Pakai chu, hetman louva hung ding amite puiya. Mihing mithi thutanna um cheh ding, chu ni teng le sopi thutanna a i chonnan thu ahin sei teng le, o i chonnan thim ei chan jou na dem. Chu e. Chule tu jing khan jong, houin sunga ka sai na. Chi Pakai nikho koiman helou, gucha banga hung ding. Pakai nikho chu koiman helou. Van a vantil ten jong helou. Gucha banga hung ding i Pakai chu, hetman louva hung ding amite puiya. Mihing mithi thutanna um cheh ding, chu ni teng le sopi thutanna a i chonnan thu ahin sei teng le, o i chonnan thim ei chan jou na dem. Pathen vahchoi la i sau, Pathen in phatthei boh pi tauhen. Amen. Kipa umin, tun achainan, ave ho jouse chunga ipi na seinom am, achaina khat in thu khat in seipi bo. Sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, chuteng le gol le pai te ho jouse henga ka seinom le ka taonom na pen tah chu, Thangcha Khongsai kiti YouTube channel hi, tu seh seh a ding ahipon na. Khonung phat iti chan ham khat gei a ding ahi, ama hin thil phachom tamtah akoi ahin, ala ahin, chuteng le aumchan ho ahin, kitilkhouna thei tahtah um ahin. Hiche a hi lungset tah in hiche Thangcha YouTube channel kiti hi, subscribe bol lou lai hon subscribe ana bolpeh utin, chuteng le share jong ana bolpeh utin, chuteng le, like na, like jong ana bolpeh un tin Pakai minin kahung taovin ahi. Ka kipah e, keima mong mong in hiche thu hi ka sei ji pon. Hichu nin subscribe peh vo, nin pe vo ti ka ti pon. Hijongle ngailutna jal in sopite hon tamtah in nei bolpeh tauvin. Tunin jong i sopi pauvin, Pathen jal in tepna nahin nei uvin, chuho jong ana sumil hih un lang, chule kei channel a kasei ji chu nangin jong nahe nai, sun tin chibai jan tin mangpha isei ding ahin, nang hi namin jong Ngulhou Thomson kiti khat jong ana um lou mo. Chuchun kahe na. Mi min ho hi kahet a ha hin. Thadou Holy Bible le doh pa na. Thadou Holy Bible le doh pa Ngulhou Thomson na. Chuchun kahe, mi min hi het a ha san kagel in. Hijongle ama min hi ti chun kamelchih thei in kakipah e. Chule damsel a ikimuto kah lai seuvin nabonchauvin. Sun tin chibai, jan tin mangpha. Hetman jong ahi, kichai kit tai. Kong kipha doh diu tai ko ahi. Henu yo phat le. Tuchung nataonau, Pathen masanga damsel a kem chai na. Ana damsel sel uvin lang nute ho jong. Kong kit ka, athi umlou da o. Kong kit ka koimacha athi amang umlou ding. Nana damsel sel diu hi. Hai. Muchi tu ana hung kit lou le. He, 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 he. Damsel in in mun jong. Damsel. Pot nama lei, kana gira. Sei le chun na. Oi pu jong.